Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, welcome back to Rikbot Channel. Kita sama-sama reaction hal menarik dan juga event terkini dari negara Darussalam. Event His Majesty Sultan Brunei bersama dengan ahli kerabat diraja Royal Family. Dalam event kali ini kita menyaksikan ya, alhamdulillah kita mendapatkan juga semoga semuanya dalam kesehatan dan keberkatan ya. Baginda Sultan Brunei alhamdulillah dalam keadaan sehat walafiat dan berkenan menyempurnakan penyembelihan hewan kurban Idul Adha 1447 Hijriah. Dan tahun ini kita menyaksikan yaitu di event peringkat negara ini sebanyak 210 ekor hewan korban, yaitu 196 ekor sapi dan 14 ekor kambing dikorbankan, dan sebagian daging ibadah korban sunat berkenaan diagihkan kepada sejumlah 18.000 orang asnaf fakir dan miskin di seluruh negara. Dan juga di mana event kali ini Baginda Sultan Brunei diiringi oleh anak-anak Baginda, yaitu Duli Yang Teramat Mulia Paduka Sri Pangeran Muda Mahkota Pangeran Muda Haji Al-Muthadhib Billah, kemudian Duli Yang Teramat Mulia Paduka Sri Pangeran Muda Abdul Malik, dan juga Duli Yang Teramat Mulia Pangeran Muda Abdul Matin ya, berkenan menyembelih ataupun juga menyempurnakan penyembelihan hewan kurban. Antara fadilat ibadah kurban menurut Rasulullah SAW ialah menambah amal kebajikan sesuai dengan sabda baginda, yaitu korban itu bagi tuannya dengan setiap bulunya adalah kebajikan. Hadis riwayat Tirmizi, Ibnu Majah dan Al-Hakim. Berangkat sama paduka-paduka ananda dan adinda baginda Duli Yang Teramat Mulia Paduka Sri Pangeran Muda Mahkota Pangeran Muda Haji Al-Muthadhib Billah, Menteri Kanan di Jabatan Perdana Menteri, Duli Yang Teramat Mulia Paduka Sri Pangeran Muda Abdul Malik, Duli Yang Teramat Mulia Paduka Sri Pangeran Muda Abdul Matin, dan Duli Yang Teramat Mulia Paduka Sri Pangeran di Gadung Sabul Mal Pangeran Muda Haji Jeffrey Bolkiah. Sembahyang Sunan Aidil Adha diimamkan oleh Yang Berhormat Pihin Orang Kaya Paduka Seri Utama Dato' Paduka Seri Setia Au Haji Salim bin Haji Besar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Allahu Akbar. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر ولله الحمد. Yang Berhormat Pihin Datuk Seri Maharaja Datuk Paduka Seri Setia Dr. Ustaz Au Haji Abdul Aziz bin Junin, Mufti Kerajaan, dalam khutbah pertama antara lain menyentuh mengenai ujian yang dihadapi wajib diterima dengan penuh reda dan sabar. Untuk jadi iktibar, seberat manapun ujian, jika ia datang daripada Allah, maka ujian tersebut wajib diterima dengan penuh reda dan sabar. Kerana di sebalik apa sahaja ujian, tentu sahaja ada hikmah yang boleh ditunggu manfaatnya.
Sebagai contoh, ujian ke atas Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail alaihi wassalam telah mencipta hikmah yaitu lahirnya syariat berkorban menyembelih binatang. Khutbah kedua pula menekankan mengenai kebesaran doa. Nabi Ibrahim alaihi salam. Alhamdulillah kita menyaksikan ya, ini event yang sangat langka dan juga bersejarah tentunya di hari raya haji ini, Idul Adha. Luar biasa kita Menjadi menyaksikan aman. bagi Dan Sultan. doa juga boleh menolak bala. Dan juga ahli kerabat dia. Bala berupa banjir besar, berupa ribut tauban, berupa gempa bumi, berupa kebakaran besar yang memusnahkan hutan dan kediaman. Sembahyang sunat Hari Raya Aidil Adha bukan sahaja melambangkan ketaatan kepada Allah Subhanahu Wa Taala, malah memupung silaturahim sesama umat Islam. Ya, kita bisa melihat bagaimana kebahdul yang mulia Paduka Sri Baginda Sultan Haji Hasan Bolkiah Mu'izzatin wa Daulah, Sultan dan yang Pertuan Negara Darussalam juga berkenan dalam mengundangkan titah perutusan sempena Hari Raya Idul Adha tahun 1447 Hijrah berkenaan dengan 2026 Masehi ini. Dalam titah tersebut Baginda Sultan menerangkan Idul Adha itu merupakan syiar agung agama Islam karena ia merujuk kepada peristiwa besar dua beranak menunaikan perintah Allah. Sekalipun perintah itu sangat berat untuk dilaksanakan, dua beranak tersebut ialah Nabi Ibrahim dan putra baginda Nabi Ismail alaihissalam. Mereka diuji oleh Allah untuk Nabi Ibrahim menyembelih putra baginda Nabi Ismail. Dalam surah As-Saffat ayat 102, Nabi Ibrahim berkata kepada putranya Nabi Ismail, yaitu, "Wahai anak kesayanganku, sesungguhnya aku melihat dalam mimpi bahwa aku akan menyembelihmu, maka fikirkanlah apa pendapatmu." Menjawab Ismail, yaitu, "Wahai ayah, laksanakanlah apa yang diperintahkan kepada ayah. Insya Allah ayah akan mendapati saya daripada orang-orang yang sabar." Baginda seterusnya bercerita bahwa demikian gambaran yang sangat mengharukan bagaimana patuhnya dua beranak berkenaan menjunjung titah perintah Allah. Titah Baginda Sultan merupakan pengajaran sepanjang zaman untuk umat Islam, di mana ia bukan untuk dibaca semata-mata, tetapi intisarinya adalah untuk diambil sebagai tauladan. Antara tauladan yang disuruh kita membuatnya ialah dengan menyembelih binatang korban, sama ada korban wajib atau korban sunat. Semuanya itu adalah bukti ketaatan yang sangat bermakna. Allah tidak akan mensia-siakannya. Itulah Baginda Sultan dalam titahnya berkenaan juga dalam event peringkat negara sembahyang sunat Idul Adha di Masjid Jami Asri Hasan Al-Bolkiah, menunaikan sembahyang sunat Hari Raya Idul Adha bagi tahun 1047 Hijrah. Berangkat sama ialah paduka-paduka anak kanda dan adinda Baginda Sultan Duli yang terhormat mulia Paduka Sri Pengeran Muda Mahkota Pengeran Muda Haji Al-Muhtadi Billah, Menteri Kanan di Jabatan Perdana Menteri Duli yang terhormat mulia Paduka Sri Pengeran Muda Abdul Malik, dan Duli yang terhormat mulia Paduka Sri Pengeran Muda Abdul Matin, dan Duli yang terhormat mulia Paduka Sri Pengeran di Gadong Sahibul Mal Pengeran Muda Haji Jeffrey Bolkiah. Keberangkatan Baginda Sultan dijunjung oleh yang dipertuan adat istiadat negara yang amat mulia Pangeran Indra Setria Diraja Sahibul Karim Pangeran Haji Idris dan Pangeran Maharaja Laila Pangeran Muda Abdul Kahar. Pada kesempatan tersebut juga sembahyang salat Hari Raya Idul Adha berjamaah diimamkan oleh yang berhormat orang kaya Paduka Sri Utama Datuk Paduka Sri Suti Awang Haji Salim bin Haji Basar. Diikuti khutbah sunnah Hari Raya Idul Adha dibacakan oleh yang berhormat Bahindato Sri Maharaja Datuk Paduka Sri Satya Dr. Ustaz Awang Haji Abdul Aziz. Baik,
kita menyaksikan bagaimana hewan kurban juga berkenan di antara fadilat kibirat ibadah korban. Menurut Rasulullah SAW menambah amal kebajikan sesuai dengan sabda baginda, yaitu korban itu bagi tuannya dengan setiap bulunya adalah kebajikan. Hadis riwayat Tirmizi, Ibnu Majah dan Al-Hakim. Keberangkatan baginda Sultan bersama dengan ahli kerabat diraja ini menyempurnakan penyembelihan hewan kurban. Semoga semua kita yang menyaksikan ini mendapatkan keberkatan dan juga rahmat Allah SWT, dan juga kita semua dikabulkan hajat dan diterima segala amal ibadah kita. Itulah yang kita bisa, jangan lupa like dan subscribe sebanyak-banyaknya. Semoga bermanfaat. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.